Oli, el pulpito rosa, encontró un pincel en el fondo del mar. Esta es su historia. Oli vivía en una cueva pequeñita al borde del arrecife. Cada mañana saludaba al sol que entraba por el agua azul. Le encantaba mirar las burbujas subir y subir hasta la luz. Un día, jugando cerca de un barco hundido, Oli vio algo brillante en la arena. Era un pincel de madera con cerdas suaves. Nunca había visto algo así en el mar. Sus ojos violetas brillaron de pura alegría. «Voy a ser pintor», gritó Oli muy emocionado. Abrazó el pincel con sus 8 tentáculos. Los caballitos de mar lo miraban con mucha curiosidad. «¡Qué bonito tesoro encontraste!», le decían contentos. Oli practicó dibujos en la arena del fondo. Dibujó soles, estrellas y peces sonrientes. Cada día sus dibujos eran más y más bonitos. Pero la arena siempre se borraba con el agua. Su abuela le contó una historia muy antigua. «Hace años, nuestro arrecife tenía todos los colores del mundo», dijo. Oli escuchó con el corazón emocionado. «¿Y a dónde se fueron los colores, abuela?», preguntó. Esa noche, Oli no podía dormir. Soñaba con un arrecife lleno de rojo, amarillo y azul. «Mañana voy a pintar el arrecife entero», decidió antes de cerrar los ojos. Era un sueño tan bonito que no quería despertar. Oli quería pintar su arrecife gris. Pero su tinta era negra, solo negra. Los peces estaban muy tristes. Por la mañana, Oli miró bien su hogar. Los corales eran grises como las piedras. Los peces nadaban despacio, sin ganas de jugar. Hasta las algas parecían cansadas y dormidas. Oli apretó su cuerpecito para sacar tinta. Una nube negra salió y manchó una roca grande. «¡Ay no! Esto no es un color bonito», dijo Oli. Los caballitos de mar se escondieron asustados. Intentó otra vez con mucha fuerza. Pero la tinta siempre salía negra, negra como la noche. Los pobres peces tosieron dentro de la nube oscura. «Cof, cof», tosía una sardina pequeñita. «Perdón, amigos», dijo Oli con los ojos tristes. Una pequeña sardina le sonrió con cariño. «Tu idea es buena, Oli, solo necesitas colores de verdad», le dijo. Oli le dio un abrazo con sus 8 tentáculos. Oli pensó y pensó con sus 3 corazones. «¿Dónde viven los colores del mar?», se preguntó. Cerró los ojos para pensar mejor. Entonces recordó las historias de su abuela. «La laguna brillante. Allí viven todos los colores», gritó Oli. Tomó su pincel y unas conchitas vacías. «Volveré con colores para todos», prometió a sus amigos. Los peces lo despidieron moviendo sus colitas. Oli decidió buscar los colores del mar. Tomó su pincel y sus conchitas. Nadó lejos, muy lejos de su casa. Oli nadó por el bosque de algas gigantes. Las algas verdes bailaban de un lado a otro. Oli jugaba a esconderse y aparecer entre las hojas. Era como un bosque mágico debajo del mar. Un cangrejo viejo caminaba de lado sobre una roca. «¿La laguna brillante?». «Sigue la corriente cálida, pequeño», le dijo. «Gracias, señor cangrejo», respondió Oli con una reverencia. Y siguió su camino contento. El camino pasaba por una zona oscura y profunda. Oli sintió un poquito de miedo. Abrazó su pincel muy fuerte y siguió nadando despacito. «Tú puedes, Oli, tú puedes», se decía bajito. De pronto, una lucecita apareció en la oscuridad. Era un pez linterna con su farol brillante. «Ven, pequeño pintor, yo te acompaño», le dijo amable. Juntos cruzaron la oscuridad sin ningún miedo. Después, la corriente se volvió fuerte como el viento. Oli giró y giró entre 1000 burbujas. Pero sus 8 tentáculos eran fuertes y valientes. Cuando la corriente paró, Oli se rió, otra vez, otra vez. Por fin, una luz dorada apareció a lo lejos. Era la laguna brillante de las historias de su abuela. Oli abrió muy grandes sus ojos violetas. Su corazón saltaba de pura emoción. Sus amigos le regalaron sus colores, naranja, amarillo, rojo, verde y azul.
Oli llenó sus conchitas de pintura. ¡Qué amigos tan generosos! En la laguna, los colores vivían en cada animal. Un pez payaso naranja nadó hasta Oli. «Te regalo mi naranja alegre», le dijo sonriendo. El naranja brillaba como el sol de la tarde. Una estrella de mar dorada brillaba sobre una roca. «Toma mi amarillo como el sol», cantó la estrella. Oli guardó el color en una conchita. «Gracias, estrellita dorada», dijo feliz. Un coral antiguo le regaló su rojo valiente. Una tortuga vieja le dio su verde tranquilo. Oli prometió cuidar muy bien sus colores. Las conchitas brillaban más y más con cada regalo. Una medusa bailarina soltó destellos rosados. «El rosa es para los corazones contentos», rió la medusa. Oli sintió cosquillas de felicidad en sus tentáculos. Era imposible no bailar con ella. Al final llegó una ballena enorme y azul. «Mi azul es del color del mar profundo», cantó bajito. Su canto hizo vibrar el agua entera. Oli guardó el azul como un tesoro precioso. Oli miró sus conchitas llenas de colores. Naranja, amarillo, rojo, verde, rosa y azul. «Gracias, amigos. Mi arrecife volverá a brillar», prometió feliz. Era hora de volver a casa nadando rápido. Oli pintó el arrecife con todos los colores. Los corales brillaban como un arco iris. El agua se llenó de luz. Oli regresó nadando rápido a su arrecife. Todos los peces salieron a recibirlo contentos. Oli volvió. «Y trae los colores del mar», gritaban. La sardina pequeñita fue la primera en abrazarlo. Oli mojó su pincel en el rojo valiente. Pintó los corales grandes con mucho cuidado. El rojo brillaba como 1000 fresas maduras. Los peces miraban con los ojos muy abiertos. Después pintó el amarillo sobre las anémonas. El naranja alegre fue para las rocas redondas. Cada pincelada llenaba el agua de luz. El arrecife despertaba poquito a poquito. Los peces pequeños quisieron ayudar también. Con sus colitas movían el agua con suavidad. Así los brillitos de color volaban por todas partes. «Juntos es más divertido», cantaban los peces. Al final, Oli pintó el azul y el rosa en lo alto. El arrecife entero parecía un arco iris dormido en el mar. Oli sonrió con sus 8 tentáculos abiertos. Su sueño por fin era de verdad. Todos los peces bailaron felices en su nuevo hogar de colores. Oli levantó su pincel, orgulloso. Porque cuando compartimos, el mundo se llena de color.